Wel, helo a chroeso I Rownd y Ford. Heno ni'n mynd I fod yn ymateb i'ch gwestiynau chi ar ôl y pennod ddiwethaf, lle wnaethon ni dechrau edrych ar Effesiaid, a wnaethon ni edrych ar gras yn benodol. Felly diolch I bawb sydd wedi cysylltu gyda gair o anogaeth, ond hefyd gyda sylw neu gwestiwn. Gobeithio bydd ni'n gallu edrych yn ddyfnach fyth at Effesiaid 2, adnodau 1 I 10 wythnos yma. Ond yn gyntaf, eisiau fi cyflwyno ein gwesteion. Newch chi weld bod Aron gyda ni o Nghrughywel Cyfyrddin. Ac Aron, mae'r ford yn ymestyn yn bellach na mae wedi o'r blaen heno. Ni'n gadael yr A48 a ni'n mynd lawr yr M4 I 2 berson sy'n byw yng Nghaerdydd, y Caerdydd, lle ges I fy magu. Sorry, ac mae gyda ni Carys Jones a Cynan Llwyd yn ymuno gyda ni. Felly diolch yn fawr I chi am gytuno I aros lan yn hwyr a recordio y pennod yma gyda ni. Nawr, Carys, yn wahanol I Cynan, ti actually o'r Caerdydd, dwyt. Ond os fi'n iawn, ti wedi bod yn treulio'r blwyddyn diwethaf yn Aberystwyth, ydw i'n iawn? So, ydw, ie. Ie, yn Aberystwyth yn gweithio gyda'r undebau Cristnogol fyna. Ond y cwestiwn I gyd eisiau clywed ti'n ateb yw, beth mae fe fel I fod yn ferch i'r boi nath sgwennu'r Beibl? Wel, nath e ddim sgwennu'r Beibl. Ie, mae gen I bach o enw da, falle da, o bod yn ferch I Arfon Jones. Ag mae Beibl.net hefyd I cael yr enw newydd o Beibl Arfon Jones badge. Ac fi'n hoffi chwarae'r gêm weithiau o fel pan fi mewn caffel a ben hun neu mewn lle newydd o gweld pa mor hir mae'n cymryd tan mae pobl yn gweithio allan pwy ydw I. Fel, os maen nhw'n gofyn y cwestiynau cywir, maen nhw fel, Arfon Jones, merch Arfon ydych chi. So, fi'n joio gweld pa mor hir. Ond mae pobl nawr sydd actually nabod fi fel fi. Ond mae o'n legacy go iawn. Fi yn falch o cael fy alw yn berchan. Wel, ar ôl I ti bod rownd y ford, bydd pobl nawr yn nabod Arfon Jones fel dy dad. Y pethau mynd I newid o nawr ymlaen. Nawr, Cynan, ti'r ffordd arall rownd, mae Carys di mynd o Gaerdydd I Aberystwyth, a ti wedi dod o Aberystwyth neu Comins Coch. Dos I wei, falle bod chi wedi darllen y llyfr tan ar y comments. Comins Coch. Dim fi di wneud y Comins Coch. A ti wedi dod lawr I Gaerdydd. Nawr, ti'n gweithio I gymorth Cristnogol, ydw i'n iawn. Ac, ond hefyd yn awdur, dyma'r awdur cyntaf ni wedi cael ar y podlediad. Ond yn fwy pwysig na hynny, y cwestiwn I gyd eisiau ti ateb yw... Fi'n gwybod beth sy'n dod. So'n siŵr. Beth mae fe fel I fod yn brawd yng nghyfraith I Aron? O'n i'n meddwl bod chi'n mynd I ofyn pa pod yw'r gorau, sei at neu rownd y ford. Wel na, ni di sortio hwnna mas wythnos diwethaf. Delight llwyr bod yn frawd yng nghyfraith I Aron Treharne, wrth gwrs. Ie, unrhyw anregion Nadolig da? Unrhyw beth, sori Derek? Unrhyw anregion Nadolig da, ddi wrth Aron Treharne? Mae'n y gyd o Elain, really, fi'n meddwl. Sa'n siŵr faint o sef mae Aron yn cael yn Sa'n siŵr am hwnna. O'n I bai bod e fel yn gwniod yn Rees neu pethau fel yna. Yn gyddiedig. Oddi wrth Elain, fi'n credu ni'n gallu cytuno. Nawr, mae Aron wedi trefnu 2 cwestiwn I ni dod I nabod chi tipyn bach yn well. So Aron, wneud I gofyn y cwestiwn gyntaf os gwelwch hwnna? Ie, so fel chi'n gwybod enw y podcast yw Rownd y Ford. So ni'n meddwl pam ddim fel come down with me themed question I ddechrau ni off. Os byddwch chi'n cael gwahodd 2 berson enwog neu 2,
berson enwog, rownd y ford am swper, pwy fydden nhw? Okay, Cynan Cerdi gynta. Classic. Fi wedi meddwl am hir am hwn, a pobl gwahanol wedi dod i'r meddwl. Ond fi wedi dod fel lawr i un, fel ti wedi dweud yn barod Eric, fi'n awdur, fi'n sgwennu, a fi'n sgwennu nofel ar hyn o bryd am Morgan John Rees, bydyddiwr. Bydd Eric a Aron yn hapus i ofod. So byddai'n gwahodd Morgan John Rees i'r bwyd, i gael gofod mwy amdano fe. Bydd hwnna'n helpu gyda'r nofel. A byddai hefyd yn gwahodd Hilary Mantel, yr awdures. Fi'n fan mawr o sgwennu hi. So mae hi'n sgwennu am ffigurau hanesyddol, so byswn ni'n gwahodd Hilary Mantel a Morgan John Rees i helpu fi sgwennu. Dychmyga, so chi'n cael y pryd o fwyd yma, a cyn i ti gallu gorffen nofel ti, oedd Hilary Mantel yn sgwennu un am Morgan John Rees. Cael allan o flan ti. Backfired llwyd, dwi'n meddwl. Mae'n cymryd lot o flynyddoedd i sgwennu nofelau hi. So fi'n mynd i gorfod trio gorffen i'n fi cyn i hi sgwennu nesaf hi. Iawn, Carys, beth amdano ti? Ie, so o'n i'n meddwl... O'n i'n meddwl yn hir am hwn, ac o'n i'n meddwl bod hanner serious, hanner doniol a practical. So, serious un fi yw Christine Kane oedd wedi sefydlu A21, yr elusen human trafficking, a mae wedi sgwennu cwpl o lyfrau hefyd. Oherwydd o'n easy, darllen lot gan hi, a gwylio stwff, ag edrych mewn i A21, ac oedd hwnna really di tanio calon fi dros cyfiawnder cymdeithasol. So fi jyst yn meddwl bys fi'n gallu eistedd a cael chat efo hi, a bys fe jyst yn gret. A mae hi, fi ddim yn nabod hi, obviously, ond mae'n ymddangos fel bod hi jyst yn person fel sy'n really dda'r annog hefyd, so fi'n teimlo bys fi'n cymryd mae gyd mewn. Ond un llai serious fi, o'n i'n meddwl gofyn Mary Berry. Oh, nice. Fel arfer, y traddodiad yw chi'n coginio neu cael bwyd, a wedyn bod yr gwestai yn dod â pwdin neu diod. So, os mae Mary Berry yn cael dod y cacen i ni, mae'n fi'n gallu chat efo Mary Berry am hobby ac am... Mae hi jyst yn swnio fel merch really cool hefyd, dynes. Ie, fi'n offi hwnna. Wel, dwi wedi mynd lawr ar un kind of lines, a Carys, actually, ac chos o'n i'n meddwl, dau person, un person dwi'n lyfio dilyn fe ar Twitter, ac mae wedi bod ar teledu yn ddiweddar, Paul Chuckle, just lyfio. Os dwi'n gallu dilyn Paul Chuckle ar Twitter yma, mae jyst yn wych y pethau mae'n tweetio. Mae wedi bod ar raglen The Real Marigold Hotel, dych chi wedi gweld hwnna? Paul Chuckle in India, mae just werth gwylio, really. Massive fan o Chuckle Brothers, dwi'n gweld nhw'n fyw dwywaith pan o'n i'n tyfu lan. Ac unwaith, wnaethon nhw custard pie-o, a hwnna'n gair, custard pie-o, dad ffrind gorau fi. Ac oedd hwnna'n moment eitha da. A'r person arall, o'n i'n meddwl, oedd Chris, sydd ar S4C. Beth yw'n Chris Flamebaster, y boi sydd gyda raglen... Chris Roberts. Chris Roberts o Cynarfon. Hwna, di'r raglen... Boi sydd fel yn cygenu ar bins a stuff. Ie, yn yr episode cyntaf, mae e'n cygenu pysgodyn ar wheelie bin. Dwi ddim yn siŵr os neisio hwnna. Ond... Dwi actually meddwl hwnna di'r raglen cyginio gorau erioed. Fi'n gwybod well na Dudley hyd yn oed, fi'n gwybod. I ddweud, a mae'n amazing, achos bydde fe jyst ddim yn gweithio yn Saesneg yr un ffordd chwaith, a fi jyst yn creu jyst yn gem bach, a gem mawr sydd gyda ni yng Nghymru. Ond beth amdano ti, Aron, os gyda ti gwesteion? Ie, fi'n meddwl byddwn ni'n mynd am eto un serious ac un falle bach mwy light-hearted. So am serious byddwn ni'n mynd am Simon Pedr yn y Beibl. Just achos fel yr un boi yna, oedd arfer bod yn hot-headed ac yn ridiculous. Chop y clust rhywun off i fod yn gweld miloedd o bobl yn dod i nabod Iesu. So byddwn ni'n hoffi clywed y stories yna, byddwn ni'n eitha epic. A'r ail un... Mynd ymlaen i gwrthod bwyta gyda pobl sydd ddim yn iddewon, Aron. Just heads up. Geith e just ystyn a gweud stories os mae'n mlaen, hwnna'n ffain. A'r ail un, well, in between dau, actually. So,
un ai Boris Johnson, achos bydden ni'n really hoffi gwybod os mae e mor fel ridiculous a mae e'n ymddangos. Meddwl bydde ti'n gallu fel gweld trwy fe os o ti'n bwyta gyda fe. Ti'n meddwl, sy'n really dod i'n abod e. Neu, hollol wahanol, fy hoff comedian, James A. Caster. Hwna'n neud y gwahanol. Mae James A. Caster wedi cael eitha cwbl o mentions erbyn hyn, ac yw ar yr podlediad. A mae, diddorol. Mae real insight i Aron fyna, fi'n credu. Boris Johnson, ond just mwyn ffindio mas. Pa fath o berson yw e. Pa fath o bwyd bydde rhaid i ti roi i Boris i ffindio mas, i really ffindio mas mwy amdano fe, ti'n meddwl? Sa'n gwybod rhywbeth fel Beef Wellington, falle. Diolch safonol, rhywbeth i entice fe mewn a wedyn. Rhywbeth eitha homely, rhywun pris. Dwi'n meddwl rhywbeth really spicy falle, gweld, ti'n meddwl falle hwnna'n cymryd e... Dwi'n meddwl an. Dwi'n gwybod. O'n i'n meddwl Derek bys yn dilyn sgwrs o'r Twitter heddi, bys ti wedi gweud pant y celyn mwyn holi os oedd yn abolitionist neu ddim. Wel, oedd na sgwrs ar Twitter heddi, oedd disgusio os oedd William Williams pant y celyn yn erbyn caethwasiaeth neu byd. Ond dim mwy na hynny, cos mae hwnna'n pwnc really pwysig, ond mwy na hynny, oedd pobl gan cynnwys Cynan Llwyd yn cadw garfan panty. Ac oedd hwn, oedd e'n rhywun o'r discussion, i fod yn honest. A oedd un boi, chwarae teg iddo fe, di mynd a deletio tweets fe gyd a ail sgwennu nhw gyda pant celyn mewn ar ôl i fi dweud rhywbeth. Hwnna wir, gallwn ni wedi cael fe. Ac a fel Aron, ffindio mas y gwirionedd. Rhoi Beef Wellington i pant y celyn. Rownd y ffordd. Iawn, a fi'n credu bod cwestiwn arall gen ni, Aron. So chydig bach yn fwy serious nawr, dechrau rampo fel an. Pwy yw'r person sydd wedi cael y mwy o ddylanwad arnoch chi yn eich bywydau? Iawn. Carys i ddechrau, fi'n credu. Nes i ffeindio'r un yma'n rili anodd. Oherwydd bod gymaint o bobl gwahanol di cael dylanwad arno fi ar adegau gwahanol o bywyd fi. Felly, bys fi'n gallu enwi loads o bobl. Mae Alaw yn un ac Rees yn un hefyd. Ond fi'n meddwl y constant yn enedig o ran ffydd fi yw Alan Tudur. Oherwydd, fel fi'n cofio fe'n dod mewn i gwasanaethau ysgol yn y Griffith. Ac o'n i fel, fi'n nabod e! Then, oedd pawb fel, sut ti'n nabod e? Ond oedd e'n ffynnu, a wedyn, tyfu fyny yn yr eglwys efo fe, a jyst dysgu gymaint ganddo fe, a cael cyfleoedd, mae di annog fi lot, a di cefnogi fi, ond hefyd, mae jyst yn really light-hearted a ffynnu, ac mae'n hilarious bod o gwmpas cwmnïau, fel wneud geir i fyny, mae'n an classic Alan Tudur. Ac nath ni wneud fideo pen blwydd i Seren, chwaer bach fi. Ac nath e wneud fersiwn reggae o Penblwydd Hapus fel fideo fe, hefo'r gitar. Felly, nath ni ddim gofyn, oedden ni wedi gofyn, os ydych chi'n meindio ffilmio neges Penblwydd, ac oedd e wedi cael y gitar allan a wneud reggae Penblwydd Hapus yn Gymraeg. So, fi'n meddwl bod Alan Tudur yn unigryw iawn, ond mae gen i lot o barch ato fe, ac mae wedi cael dylanwad mawr arno fi ac ar fy ffydd. Ateb da, a chi sydd ddim yn gwybod, Alan Tudur yw gweinidog Ebenezer Caerdydd, lle mae Carys a Cynan yn aelodau. A dwi ddim yn addo unrhyw beth, ond nawr bod fi wedi clywed hwnna, dyn ni'n mynd i trio cael y can yna ar. Falle, nawn ni trio cael caniatad Alan Tudur, os ni'n gallu, nawn ni roi fe'r diwedd yr un yma, neu nawn ni trio roi fe'r un nesaf. Fi'n addo, bydd e'n trio popeth i gael hwnna i chi. Oedd e jyst gymaint o sioc. Dim rydw, fi'n gallu gweld yn neud. Nath Alan Tudur, nath priodi fi a Galaw. Ac hoff quote fi o'r priodas yw, ar diwedd y gwasanaeth, nath just try pawb dweud, ac os ydych chi wedi mwynhau, dwi'n methu wneud llais, os ydych chi wedi mwynhau y gerddoriaeth yma heddi,
maen nhw gyd ar gael am ddim ar YouTube. Just advert bach ar y diwedd. Cynan, tro ti. Fi'n gobeithio bod ti'n gwneud fersiwn ska o Penblwydd Hapus i aelod y ti, Derek. Wel, gyd fi'n neud yw just speed o fel an. Speed o'r fersiwn. Wel, ie, yr un peth a Carys, really, lot o gwahanol bobl ar y deg y gwahanol. Ond fi'n cofio, wel, nes i holi Rachel yng Nghymraeg. Mae rhaid i fi ddweud pwy sydd wedi gwneud rhaid y dylanwad mwy ar bywyd fi. A nath i ddweud, tynnu coes bach, dwi'n meddwl. Ti ddim yn ei weid Iesu Grist? Carys. Ie. Ond fi'n meddwl, y person sydd wedi cael dylanwad mwy ar y mywyd i yw Rachel fy Nghymraeg. Mae'n ei fi'n berson gwell, mae'n ei fi yn Christian gwell. Mae'n wastad yna i fi. No, chwarae teg i gyrraedd Llwyd. Mae kind of di roi pressure arno ni nawr. O'n i'n meddwl am y cwestiwn yma, a fel ti, Carys, mae'n gymaint o bobl does gallu ti. Rieni fi, masif dylanwad. Mae'n rhan fwyaf o beth i fi'n credu lawr iddyn nhw. Mae nhw'n rieni fi, a thrawn ysgol Sul i fi. Rhan fwyaf o beth dwi'n gwybod am y Beibl yw beth maen nhw wedi dysgu na. Mae hwnna'n iawn. Yr un peth gyda Timotheus yn y Beibl. Just rieni yn pasio hwnna lawr. A law yng Nghymraeg, yr un peth fel mae Cynan yn dweud. Ond un person, chi ddim yn syni glywed fi'n dweud, oedd yn wynidog arno fi, pan o'n i'n 11, tan 18, wedi gadael ni nawr, ond David Ollerton, just dylanwad enfawr fel gweinidog yn tyfu lan, ond hefyd wrth fi teimlo galwad i'r weinidogaeth, just mentor mawr, just yn gallu rhoi stŵr enfawr i chi a gadael chi'n teimlo just wedi eich caru mwy nag erioed ac just bigael anhygoel a wedi really edrych ar ôl fi. Sawl un wedi wneud ers ni, parchedig Vincent Watkins yma ym Mhonllyw, edrych ar ôl fi wedi cwrdd pob bore dydd Llun ers 10 mlynedd am baned, a mae hwnna wedi bod yn anhygoel hefyd. Aron, cwestiwn ti dinen, nôl at y ti. So byddwn ni'n dweud fod eto fel pawb arall, ond yn fwy na neb fy nhad. So mewn sefyllfa lle obviously, nid yn unig mae'n dad i fi, ond mae wedi bod yn weinidog i fi yn holl fywyd hefyd. Mae hwnna jyst i bod yn fwy o ddylanwad arna na neb arall, dwi'n meddwl. Ond yn sicr yn ail reit agos yw David Ollerton. Hefyd, mae rhaid fi weid, rhywun sy'n jyst i bod, fel y Derek yn dweud, mor cefnogol, mor fugeiliol, mor ofalus, mor barod i helpu. Oedd e'n eitha rhyfeddol pan es i wneud dawn, fod e wedi dod mewn a ddim yn nabod i o gwbl, ddim yn gwybod pwy o'n i, ond nath e just buddsoddi yna yn llwyr, beth bynnag o'n i moyn, pryd bynnag o'n i moyn, ac oedd hwnna'n reit anhygoel, really. Wedi bod yn dylanwad a gadael legacy mawr yma yng Nghymru. Wel, sori tynnu chi o'r ban yna. Rhaid fi roi update bach i chi. Nes i addo chi'r update yma wythnos diwethaf, ond mae yma nawr. Yn anffodus dyw Alun ddim yma i sort of defendio ei hunain heno, ond dwi wedi gwylio The Princess Bride. Yn yr un cyntaf nath Aron dweud ei hoff ffilm erioed oedd The Princess Bride, o fi ddim yn wedi clywed o'r ffilm yma. Tim Burton? Ti wedi gweld y Cynan? Mae'n weird. Oedd Elain wrth ei bodd ar ffilm yma. Oh, really, Aron? Ti wedi gwylio fe? Na. Anyway, wnaethon ni dechrau cael negeseuon yn dweud pam bod Derek ddim wedi gweld y Princess Bride ac nes i actually ffind y fersiwn ar Twitter just ar ddamwain oedd rhywun wedi rhoi fel 100-second version o'r Princess Bride ond nes i wylio'r un cyfan a fi'n dyfaru fe'n llwyr. Mae'n trash. Nawr, nes i sylwi ar y creds ar y dechrau bod Mel Smith yn y ffilm yma ac fe yw director
hoff ffilm fi, sef Being in America. Wel, os chi'n cofio, nes i dweud yn pennod un. Fi yw'r director, so ni'n meddwl, falle bod fi wedi bod yn rhy gloi i barnu beirniadu'r ffilm yma. Absolutely awful. Wel, dwi'n meddwl beth sy'n bod gyda Aron Bryn. Bydd rhaid i fi dod o fel lan yn y pennod nesaf. Bydd rhaid i amddiffyn ei hunain achos, wel, so'n gwybod be i weid am y ffilm yma. Ond ar ôl i fi wylio fe, mae Alaw yn Ngwraig wedi ffindio mas bod mae'n ffilm arall dwi ddim wedi gweld. Mae hi'n disgusted bod fi heb weld, sef E.T. Dych chi wedi gweld y ffilm E.T.? So, mae hi wedi dweud, erbyn wythnos nesaf, mae rhaid i fi wylio'r ffilm E.T. So, fel fi wedi gwneud, fi'n mynd dod â review i chi. O, bych chi gyd wedi gweld efo'n siŵr, ond in review, a mae Alawn recno bydd e'n crio ar diwedd E.T. Chi'n meddwl? Ydy'n ffilm fel yna? Ie, Na fi'n addo, na i weid wrth chi os ydw i'n crio neu beidio. Bydd a'n mwy na thebyg yn crio, achos chi'n gwybod y ffilm Nativity? Fi'n absolutely sobio ar diwedd y ffilm Nativity. So, mwy na thebyg mae hwnna mynd. Pob tro ni'n cael gwesteion, ni'n gofyn iddyn nhw pa podlediadau, podcasts, maen nhw'n licio gwrandawyr. So, Cynan, newn ni ddechrau gyda ti. Wyt ti'n fan o podcasts? Fi'n fan enfawr o podcasts. Rachel yn dweud, wel, coen o'n ffordd, bod podcast mlaen dy fi trwy'r adeg. Fi'n fan mawr o Bill Droid. Felly, fi'n gwrando ar llwyth o podcast Bill Droid, Totally Football Show, Guardian Football Podcast, The Football Ramble, The Anfield Wrap, pan mawr o lyfrau, so fi'n gwrando podcast am lyfrau. Awn un fi wedi ailgydio yn o'n ddiweddar yw Pod Save America. So, mae'n cael ei redeg gan cwpl o bobl oedd arfer gweithio i'r Obama administration. So, wnaethon nhw ddechrau Pod Save America adeg y presidential campaign diwetha, pan oedd Clinton a Trump ati. A maen nhw wedi cadw yn mynd. A fi wedi algydio yn y pod yna, oherwydd y digwyddiadau yn America dros y thefnos diwetha. So fi'n argymell Pod Save America. A mae serial yn dda iawn hefyd, fel true crime documentaries ar ffurf podcasts. Ie, oedd Catrin Ruth ar y podcast ac oedd hi wedi dewis serial hefyd fel un o rei hi. Cool. Beth amdano ti, Carys? Wyt ti'n fan o podcast? Ie, yn fwy diweddar, fi'n meddwl. Ie. Ond fi'n meddwl bod fi angen rhoi bach o shout-out/confession i mam. So, mae mam yn massive fan Radio 4. Oh, yes. Hi wedi chwerthin ar ben hi am hwn, bod fel mae'n empathetic, middle-aged woman. Yeah. Thai Radio 4, mae'n gwrando ar The Archers, sleiti hi amdano fe. Ond nath i cael fi wrando ar Women's Hour. Ac o'n i di mwynhau hwnna mwy nag o'n i'n gobeithio. Ac oedd hi'n blessed iawn gyda hwnna. Ac oedd hi fel trio Friday Night Comedy. A nes i trio hwnna. Ac fi'n troi mewn i mam bach. A nawr yn dechrau gwylio, wel, gwrando ar mwy o stuff Radio 4. Ond fi dal yn gwrth o gwrando ar The Archers. So, matter o principle. Mae profiad fi union rhywun peth. Tyfu lan, dad, Radio 4 yn y car. Just cysau y peth, cymryd y mic, gwrthod gwrando ar unrhyw beth. Nawr, just absolutely lyfio Radio 4. Ond, unwaith mae'r Archers theme tune, dive for the Oscar. Just dim absolutely hwnna. Ond nawr bod BBC Sounds yn gadael ti dewis pa bits o Radio 4 ti eisiau. Mae just yn... O'n i'n mynd i weld Alex Horn yn fyw yn y Theatr y Grand yn Abertawe. Ac o dad fi, o'n siarad i fi fel, oh, very worried about these bands you go and see. They sound very dodgy. A when she went, it's I'm actually recording all Radio 4 comedy. O dad yn meddwl bod yn the best thing ever. Oedd just, oedd e'n fel really special moment i ni. Iawn, so pob wythnos, i ni yn trio mas podcast gwahanol, a ni'n mynd i wneud hwnna heno. Rydych chi wedi clywed y podcast Meet Me at the Museum? Mae'n eitha da. Ni wedi sylwi dros yr wythnosau bod ni'n eitha lowbrow o ran references, ond am Corey falle sy'n wastad yn ganlu lawr trwy neu ni edrych chi'n dweud mwy lowbrow na gyda ni. Mae hwn yn un am awdur gyda ni wythnos yma, so mae eisiau ni fod bach mwy highbrow. Mae hwn yn un podcast yr Arts Council yw e.
lle mae un person chi'n eitha cyfarwydd â yn mynd i ymweld â, wel, amgueddfa neu oriel gelf. Enghraifft, mae Miles Jupp yn mynd i Tredigau House, just i fas i cas newydd. A mae'n jyst yn cerdded rownd yn siarad amdano fe. Mae'n un o'r podcast na sydd just yn really chilled, a just rhywbeth neis i cael ymlaen. So, y cwestiwn yw, beth yw eich hoff amgueddfa neu oriel gelf? Nawr, come on, mae hwn yn lefel arall fan hyn, neu Aron, ti ddim wedi dechrau eto ar un o'r cwestiynau yma. Fi really eisiau gwybod beth yw hoff amgueddfa. Wel, allai ddim dweud bod fi'n llawer o fwy amgueddfeydd, os dwi'n onest. Ond, o'n i'n gwylio, nes i roi y ffilm A Night at the Museum. Dyw ffilm am amgueddfa ddim yn Gymru. Na. Aros am munud. Roi ymlaen i'r plant i wylio echdo, fi'n meddwl. A ges i fat goffa o'r American National History Museum. A oedd e'n edrych yn fendigedig a byddwn ni wrth y modd yn mynd i weld e rhywbryd. So mae Aron dewis amgueddfa, dwi'n ddim wedi bod i. Mae hwnna'n briliant. Mor hapus. Oh, great. So, American Natural History Museum. American Museum of Natural History. Okay, cool. Cynan, beth amdano ti? Nes ti stryglo efo hwn. Yeah. O'n i'n meddwl, ydw i gorfod sôn am y llyfr genedlaethol i Plasio Dad. No. Sam Flag am y clas. Ond yr un nes i benderfynu setlo ar, a hwn yw yr amgueddfa gorau fi erioed i bod i'w House of Terror. Mae'n Budapest, so mae rhaid i chi teithio yn bell i fynd iddo fe. Ond mae House of Terror yn amgueddfa yn Budapest, Hwngari. Mae wedi cael ei leoli yn yr adeilad oedd yn bencadlys i'r Naziaid, yn bencadlys i'r Blaid Gomiwnyddol, a mae'n amgueddfa am bywyd yn Budapest a Hwngari dan y regimes yna. Ond mae hefyd yn rhyw fath o fel gwaith celf ac yn gofeb i pawb nath marw a dioddau dan y regimes yna hefyd. So House of Terror ac yn ail-agos y cabinet weird yna yn Coleg Trefeca, lle ti'n gallu gweld gwallt Pant y Celyn. A fel China, these China cups, John Elias might have used. Mae yna par o spectols yna. Nath rhywun falle gweld Hywel Harris trwyddo. Fantastic, nag yw e. Nice one. Carys, beth amdano ti? Ie, fi'n meddwl bod angen i fi ddeud sy'n ffagan, does gen i ddim dewis o fel byw a cael fy ngeni a cael fy magu yng Nghaerdydd, o just fel pob trip ysgol erioed neu sy'n ffagan, ac mynd efo'r teulu yn aml iawn hefyd. Felly mae just yr atgofion o mynd i San Ffagan. A hefyd, un o'r atgofion sydd gen i, a fi dal yn cael nhw pob tro fi mynd, yw bod nhw'n gwerthu fel yr sugar mice. A fi just, mae'r unig lle fi erioed i gweld nhw, a maen nhw mor neud, mae hwnna'n classic, pob tro ni'n mynd i San Ffagan. A mae hyd yn oed mwy exciting pan mae'r ffair yna. So mae hwnna dim ond weithiau, ac fi'n joio San Ffagan yn fawr. Ond o'n i'n meddwl hefyd, ond oedd hwn mwy o just siarad efo mam a cofio, pan nathon ni fynd i Rhyfeddol a nathon ni fynd i'r Vatican Museum. Ac oedden ni wedi dod mewn i fel y bit yn y diwedd, hefo fel yr Michelangelo, fel paintio'r fawr, y Sistine Chapel. Ac oedden ni'n camu mewn ac oedd e just fel dros y speaker pob fel 10 eiliad yn dweud, silencio! Ac oedd e just yn neud i ni chwerthu yn bob tro yn oedd yna pobl yn, oedd e just trio gwerthfawrogi ond cael yr silencio yma yn gweithio arnych chi, a wedyn pobl yn edrych arnych chi am chwerthu'n, oedd hwnna just i ychwanegu atgof o museum. Felly, nes i joio hwnna. Mae rai fi wei, mae San Ffagan lawr ar list fi. Fi genuinely'n credu dyn ni ddim yn sylweddoli pa mor lwcus ydyn ni, pa mor ffodus ydyn ni bod San Ffagan lle mae fe. Yn wedi pan ti'n tyfu lan yng Nghaerdydd, fi'n credu. A dde ddim am ddim. Llywelyn.
Oedd e'n beth, sori? Chi wedi gweld y llys Llywelyn yr adeilad newydd. Eto, di'n dda? Ie, mae'n wych. Ie, a mae'r eglwys wnaethon nhw symud o'r bont fan hyn, mae hwnna'n... Ie, anhygoel. Dwi'n credu bod yn special. O'n i yn meddwl am un arall, dych chi erioed wedi bod, a fi wedi sgwennu'r enw lawr achos o'n i wedi anghofio fe. Enw fe, the West Wales Museum of Childhood. Dych chi wedi bod? Oh, right. Mae just tu fas i... Ydy Llangeler just tu fas i Llandysil ffordd na? Rhywle ffordd na? Ddim yn gwybod. Anyway, mae'n West Wales, obviously. West Wales Museum of Childhood. Oh, mae'n amazing. Mae just yn casgliad o teganau. Mae'r cwpl ma di casglu. A mae di prynu fferm a troi pob outbuilding mewn i'r fel amgueddfa yma lle mae casgliad nhw a mae mor creepy mae'n lle. Ie, dyna beth, o'n i fel, beth yw ddim mae'n neud yw torri lawr yng nghanol nos, just y fas ffantastig. A dwi'n beth ger y drws yma, a mae mil o doli hen gwyneb ti. Mae deff rhywbeth eitha League of Gentlemen amdano fe, chymod, ac honestly, sdim fel, so fe'n esbonio unrhyw beth o beth yw unrhyw beth, mae'n just massive glass cases o just llawn teganau a ti just yn gallu mynd rownd. Ac hwnna'n profiad really, really down. So os chi'n byw yn Gorllewin Cymru, the West Wales Museum of Childhood, please ewch ac gadewch i ni wybod beth ych chi'n meddwl o'r lle. Wel, ni'n mynd i drafod Effesiaid 2, adnodau 1 i 10, unwaith eto. Wythnos yma, wnaethon ni weid hwn tro diwethaf, wnaethon ni rhifin neu pennod ymateb. Os ydych chi ddim wedi gwrando i pennod 3, lle ni'n cyflwyno Effesiaid ac Effesiaid 2, 1 i 10. Falle bod chi eisiau mynd nôl a gwrando i hwnna cyn cael ymlaen i wrando ar hwn. Ond Cynan, dwi wedi gofyn os wneud i ddarllen Effesiaid 2, 1 i 10, a wedyn gewn ni fach o drafodaeth. Diolch, Cynan. Ar un adeg, roeddech chi'n farw'n ysbrydol, am eich bod chi wedi gwrthryfel a phechu yn erbyn Duw. Roeddech chi'n byw yr un fath a phawb arall yn dilyn ffordd y byd. Roeddech chi'n ifeddhau Satan tywysog teyrnas yr awyr, sef y pŵer ysbrydol sydd ar waith y mywydau pawb sy'n anifedd i Dduw. Roedden ni gyd felly ar un adeg. Roedden ni'n byw i blesio'r hunan pechadurus a gwneud beth bynnag oedd ein ffansi. Dyna oedd ein natur ni, ac roedden ni fel pawb arall yn heiddi cael ein cosbi gan Dduw. Ond mae Duw mor anhygoel o drigarog. Mae wedi'n caru ni gymaint. Mae wedi rhoi bywyd i ni gyda'r Meseia. Ie, ni oedd yn farw'n ysbrydol am ein bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Y ffaith fod Duw mor hael ydy'r unig reswm pam dyn ni wedi'n hachub. Cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu am gosod i deyrnasu gydag e yn y byd nefol. Dyn ni wedi'n huno gydag e. Felly bydd heilioni Duw ei weld yn glir yn y byd sydd i ddod. Does dim byd tebyg yn unman i'r caredigrwydd angosodd ato ni drwy beth maith y Meseia Iesu. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth, anreg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas ar Meseia Iesu, i ni wneud yr holl bethau da mae e wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Diolch. Cynan, dyna'n darlleniad yna wnaethon ni trafod tro diwethaf. Ni wedi cael cwbl o cwestiynau mewn gan ein gwrandawyr, felly diolch i chi am hynny. Ar un cyntaf, mae fe gan Aneiryn Britain o Nghrughywel. Ydych chi wedi bod i Nghrughywel? Hoff siop lyfrau fi yn Nghrughywel. Mae capel Aneiryn Britain just tu ôl i'r siop lyfrau yna. Bwcish. Yn Nghrughywel. Mae bwcish mae'n nodd i'r pod.
bookish, just shout-out bach i chi fyna. A mae'n lle eitha posh, o'n i'n pregethu yn capel yn Eirin. Ac wedys i o'n i roi rhyw eglir efo, chi'n meddwl, pan chi'n mynd i Tesco's, nes i weid. A wedys i stop yn mynd, sorry, probably Waitrose round. Waitrose. A nath i rhywun yn y gynulleidfa mynd, no, Derek, we don't have those chain shops around here. So, just mewn amdano fe, mae'n lle sy'n rhy posh i Waitrose hyd yn oed. Yn Eirin, diolch am cysylltu gyda ni. A mae yn Eirin yn gofyn, cwestiwn pwysig, wnaethon ni ddim really mynd ar ôl yn y pennod diwethaf. Beth yw i fod yn farw yn ein camweddau? Neu fel mae Beibl.net yn dweud, yn farw'n ysbrydol. Felly, Carys, neu di ddechrau ni off. Beth yw bod yn farw yn ein camweddau? Mae hwn yn cwestiwn mawr. Ac o'n i'n meddwl lle i ddechrau, felly o'n i'n meddwl wrth gwrs mynd syth yn ôl i Genesis. Ac canlyniad cosber cwymp oedd marwolaeth cyfforol bod ni yn marw rhyw ddydd. Ond marwolaeth ysbrydol hefyd, a bod hwnna oherwydd bod dim dyhead o ddilyn fel ewyllus na daioni y tad dim mwy, a dewis byw yn ôl ffordd y byd yn lle. Felly yr anafuddod yna i ddew sydd yn gwneud ni yn farw yn ein camweddau ni. Ac y broblem wrth gwrs yw pechod, a mae'n niweidiol i ni oherwydd bod e byth yn bodloni, bod dim bywyd yna fe o gwbl. Ond bod e'n niweidiol i eraill hefyd, oherwydd yr hunanoldeb sy'n dod gyda y pechod yna. A mae'n gallu achosi eogrwydd, o'n i'n meddwl. Ac yr gwahaniaeth rhwng bod yn marw yn ein cymweddau neu marw'n ysbrydol a wedyn bywyd newydd yng Nghrist yw bod popeth i wneud efo bod yn farw yn ein cymweddau dros dro. Ond bod ein bywyd newydd ni yng Nghrist yn cynnwyd fel bodlonrwydd a perthynas gyda Duw am tragwyddoldeb, a bod hwnna'n para. Ac hefyd oedd e'n neud i fi feddwl am nôl yn Ezekiel 37, mae'r proffwydoliaeth am yr esgyrn sychion yn dod yn fyw pan mae Duw yn anadlu bywyd i mewn gyda'i ysbryd i mewn i'r esgyrn. Felly, dyn ni ddim yn fyw tan dyn ni'n cael ysbryd Duw yn cael ei anadlu i mewn i ni. Dyna ateb byr ras. Diolch. Aron, ti eisiau dod mewn ar yr un yna? Mynd rhywbeth arall? Fi'n meddwl mae Carys di siarad yn dda iawn, o'n i'n meddwl oedd i ateb yn dda iawn fyna, ac yn gryno hefyd, chwarae teg. O'n i jyst yn meddwl am bod e i raddau y gwrthwyneb i bywyd yng Nghrist. So, pan ydych chi'n edrych ar fywyd y Cristion, ydych chi'n sylweddoli fod dimensiwn hollol newydd, hollol gyflawn o fywyd yn cael ei roi i chi. So mae'r berthynas yma, mae ymwybyddiaeth y Grist yn newid eich bywyd chi'n llwyr. A ydych chi'n gweld, wel, heb hwnna, mae'ch enaid chi'n farw, mae'ch enaid chi heb ddim byd. So mae'n sôn ag bod ni heb obaith a heb fyw yn y byd ar ddechrau'r bennod. A dyna beth yw ein cyflwr ni, neu ein statws ni, os liciwch chi, i fod yn farw yn ein camweddau. A pan chi'n meddwl am y peth, mae'n hollol drist ac yn hollol hopeless i'r olwg gyntaf nag yw i feddwl bod ni heb unrhyw obaith, heb unrhyw fywyd ysbrydol, heb fywyd, heb y dimensiwn yna o berthynas gyda Crist o gwbl a heb obaith yn y byd. A wedyn, os chi'n cymharu hwnna gyda bywyd yng Nghrist, chi'n gweld mor freintiedig, mor fendigedig yw ei fod yn Gristion. Fi'n credu mae rhywbeth really pwysig fyna, mae'r ddau o chi wedi cyffwrdd arno yw. Dyw'r Beibl ddim yn trafod bod yn farw yn ein camweddau heb drafod bod yna bywyd yng Nghrist. Dyn ni trafod bod yn farw yn ein camweddau yng nghyd-destun, ond fel mae adnod 4 yn dweud, ond mae Duw mor anhygoel o drigarog, mae Duw yn caru ni gymaint, mae'n ei ffordd i ni derbyn bywyd, yr anadlu yna i wneud ni'n fyw yn ysbrydol. O'n i'n meddwl, mae marwolaeth yn dod â dau beth i berson. Mae'n dod â dau beth i ben.
i berson. Mae'n dod â perthynas yr unigolyn gydag eraill i ben, a mae'n dod â profiadau bywyd i ben. Ac yn yr un ffordd, mae pechod yn dod â'r dau peth yna i ben yn ysbrydol. Mae'n dod â'n perthynas gyda Duw i ben, does e ddim perthynas gyda Duw. A dyn ni ddim yn profi yr ysbrydol oherwydd ein pechod ni, ond oherwydd mae Duw yn caru ni gymaint, oherwydd mae Duw yn garedig, oherwydd mae Duw mor drigarog fel mae'n darlleniad ni yn dweud wedi caru ni gymaint, mae'n rhoi bywyd i ni. Dyn ni byth yn trafod y newyddion drwg heb trafod y newyddion da sydd yn fwy, sydd yn newid pob dim. Wel, Cynan, fi'n mynd i ddod gyda ti gyda cwestiwn arall os mae hwnna'n iawn. Mae'n cwestiwn gan yr absolute legend Gareth Wyn Jones o Wrexham. Gobeithio nath e mwynhau y mention o Domino's Pizza Wrexham yn y pennod ddiwethaf. A mae Gareth yn gofyn, mae'r Cristion ar ôl cael ei achub, ar ôl cael ei faddau o'i bechod, yn cario ymlaen i bechu. Ydy'r Cristion sy'n pechu dal o dan condemniad Duw? Ac os na, na fi'n credu mae'n gwybod pa ffordd ni'n mynd i ateb y cwestiwn yna, os na, sut ydyn ni'n gallu peidio edrych yn arrogant wrth trafod ein ffydd a trafod gwaith Crist yn ein bywydau. Cynan. So ti'n rhoi y cwestiwn, ond i ddim yn deall i fi i'w ateb. Diolch, Derek. O ran, pan mae rhywun yn dod yn Gristion, pan dyn ni'n rhoi ffydd ni'n Iesu Grist, ni'n derbyn yr ysbryd glân, i ceisio byw yn debycach i Iesu Grist, i ceisio adlewyrchu fe yn ein bywydau ni, fel bod ni'n gallu dangos Iesu i'r byd o cwmpas ni. Ond, ni dal yn byw mewn byd sythriedig, da ni dal mewn ffordd yn gwisgo natur sythriedig, da ni dal yn mynd i bechu, da ni ddim yn dod yn berffaith pan ni'n dod yn Gristnogion. Mae yna broses yn dyn ni'n galw y term yw sancteiddhad. Da ni'n ceisio dod yn sanctaidd yn nerth yr ysbryd glân, ond da ni ddim yn cyrraedd y statws yna. So ni dal yn mynd i wneud pethau wrong achos ni'n bobl. Ond i fi sydd yn Gristion, y gobeith a'r cysur a beth sy'n dod â heddwch i fi pan dwi yn baglu, pan dwi yn syrthio, oherwydd bod fi'n Gristion, oherwydd bod fi'n un â Crist, mae'r Beibl yn gweud bod fi yn gwisgo Iesu Grist amdanau, bod fi oedd yn bechadur, nawr yn gwisgo cyfiawnder Iesu Grist fel cot mawr o'r amgylchus. A mae Duw yn edrych arna i, dwi ddim yn gweld Cynan Llwyd ar bethau wrong, mae e wedi wneud a yn wneud a mynd i wneud, mae e'n gweld Iesu Grist. A dyna'r sicrwydd, dyna'r beth sy'n llenwi fi a llawenydd o ddydd i ddydd. Pan mae Duw yn edrych arna i, mae e'n gweld Iesu Grist. So pan ni'n dod yn Gristnogion, ni dal yn mynd i wneud pethau'n wrong, ni dal yn mynd i pechu, ond mae croes Iesu Grist, mae'r benathau drosto ni, mae atgyfodiad Iesu Grist, mae'r ffaith bod yn awr di-esgyn a'n y nefoedd yn golygu bod ni dal yn gwneud pethau'n wrong, pan mae Duw yn edrych arno ni, mae'n gweld Iesu Grist a bod fel cyfiawnder mewn ffordd fel yn deflecting shield a bod di gofaint Duw yn paso heibio fi, achos fel nath Iesu Grist gweud, gorffennwyd. So dim ar ôl i wneud. Mae hwnna'n really help, Ond fi heb ateb yr ail part. Wel, gadlu rhywun arall neu hynny. Newn ni fynd i Carys ar gyfer yr ail rhan. Mae cwestiwn Gareth yw, ydyn ni'n gallu edrych yn arrogant os dyn ni'n
siarad fel yna, gyda pobl sydd ddim yn credu, falle. Carys, beth ti'n meddwl? Ie, wel, fi'n meddwl bod ni'n gallu, ond ddylen ni ddim. Dyn ni ddim efo'r hawl i wneud. Fi'n meddwl bod hwnna oherwydd bod y perthynas sy'n dod o Ras, bod ni'n cael perthynas newydd yma gyda Duw. Ag bod ni yn gwisgo cyfiawnder Crist, fel oedd ti'n dweud Cynan. Oherwydd bod hwnna trwy Ras, dyn ni methu brolio ein hunain oherwydd bod ni ddim wedi wneud unrhyw beth i heiddi dim neu heiddi cael yr iawn yna gyda Duw eto. Fel mae'n deud yn adnod 8 bod dim lle i ni frolio. Ac os pan dyn ni yn efengylu, ddylen ni ddim bod yn brolio ein hunain be bynnag, ddylen ni bod yn brolio Duw. Felly, dyn ni wedi cael y syniad anghywir, neu dyn ni'n neud rhywbeth yn wrong os mae pobl yn edrych arno ni yn efengylu ac yn gweld arrogance. Oherwydd ddylen ni fod yn ostyniedig. Ac ydw i'n cael quotio'n Saesneg? Iawn. Seeing as mae hanner o brawddegau fi wedi bod yn Saesneg. Wel, nes i ddarllen llyfr eleni, ac oedd yna un dyfyniad oedd i sticio gyda fi, a fi'n meddwl bod e'n ateb y ddau hanner o'r cwestiwn yma. A mae gan Jerry Bridges o'r llyfr The Discipline of Grace. A mae'n dweud, your worst days are never so bad that you are beyond the reach of God's grace. And your best days are never so good that you are beyond the need of God's grace. Felly fel, os dyn ni'n cael y balans yna rhwng gwybod bod ni byth di pechu gormod, bod ni methu edifarhau a cael maddeuant gan Dduw. Fel, ond ar yr un pryd bod ni'n gwybod bod ni yn gwbl ddibynnol ar y gras yna ac bod ni angen gras Dduw. Bod hwnna'n cael gwared o'r arrogance. Ond bod e hefyd ddim yn cael gwared o gras. Ydy hynny'n neud sens? Na, hwnna'n gret. Yeah, definitely. Aron, ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma? So fi'n meddwl mae'n eitha allweddol i'r Cristion i fod yn gwbl sicr, fel mae'n dweud yn Rhyfeiniad 8, does na ddim condemniad i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. Mae hwnna mor bwysig i ni gofio. Fel arall, mae Satan yn mynd i geisio dod mewn a gwneud i ni feddwl ac am falle, wel, ydw i'n saff, ydw i na bod fi wedi gwneud y pechod yma, dwi dal yng Nghrist neu ddim. Mae'n bwysig bod ni'n gwybod, mae Crist wedi delio gyda phob pechod ar y groes drosto ni. Os ni wedi derbyn, done deal, dyna ni, gorffennwyd fel Cynan yn dweud. Mae hwnna'n bwysig. Ond eto, os bydde rhywun yn edrych ar Paul, a fi'n meddwl, mae hwn yn esiampl da i ni, falle wrth i ni feddwl am efengylu. Pan mae Paul yn efengylu, dyw e byth yn ymfalchio yn pwy yw e neu pwy oedd e, ond i'r gwrthwyneb os rhywbeth, pan oedd e'n rhoi tystiolaeth, beth oedd e'n dweud oedd, o'n i yn essentially fel y candidate gorau i fod yr iddew gorau yn y byd, ond oedd hwnna'n golygu absolutely dim byd, a gras yw y cyfan, a felly oedd e'n neud e mor glir ac oedd e'n gallu mor ddibynnol fel oedd Carys yn dweud yw e ar ras Crist, ar waith gorffenedig Crist ar y groes, a bod hwnna rili ddim byd i wneud ag o ran cyflawni'r gwaith yna, dim ond derbyn. A fi'n credu, o'n i'n meddwl nath rhywun rhoi darlun rhywbryd mewn pregaeth, dwi'n yn cofio pwy, ond dychmygwch bod chi yn boddi mewn afon a bod rhywun yn taflu fel peth achub i chi, a bod chi'n dale ac yn cael eich achub, byddwch chi ddim yn ymfalchio yn y ffaith bod chi wedi cael eich dewis i gael eich achub, byddwch chi'n ymfalchio yn yr un sydd wedi'ch achub chi. A mae i raddau chydig bach fel yna gyda'r efengyl, mae mor hawdd i ni anghofio mai ein braint ni rili yw ymfalchio yn yr un sydd wedi'n achub ni, nid yn y ffaith bod e wedi'n achub ni, yn rhestr hynny, nid yn o'n ni'n unan. A mae fe'n, os chi'n edrych ar adnod 7 o'n darlleniad ni, felly bydd gras Duw i'w weld yn glir yn y byd sydd i ddod. Sut mae gras Duw wedi cael ei weld yn y byd? Wel, wrth i bobl cwrdd a Christnogion, ond wedyn mae'n mynd mlaen dweud, ond os dim lle ydych chi frolio, os dim lle ydych chi fod yn arrogant, achos gras yw e, fel chi wedi bod yn dweud, dim eisiau fi ailadrodd, ond os ydych chi'n dod i'n hapel i, dwi'n bang ymlaen am hyn trwy'r amser, yng Nghrist, dim ond yng Nghrist, ni'n ffindio ffordd i fod yn
gostyngedig ac yn hyderus, os mae hwnna'n neud synwyr. Mae'n anodd iawn bod yn gostyngedig ac yn hyderus, ond yn Rhys, dyn ni'n gallu bod, achos ni'n cofio bod ni'n pechaduried, dyn ni ddim yn well nag unrhyw un, ond ni wedi ein achub, dyn ni ddim yn waith nag unrhyw un. Chymod, so mae yng Rhys, dyn ni'n ffindio'r balans yna o fod yn hyderus ac yn gostyngedig. Felly gobeithio mae hwnna'n ateb y cwestiwn, a diolch Gareth am y cwestiwn yna. Carys, ti wedi dod â cwestiwn i ni, wyt ti'n fodlon rannu dy gwestiwn gyda ni? Ie, wrth gwrs. So, oeddech chi'n sôn lot yn y pennod diwethaf am bod gras yn eich cynnal chi o ddydd i ddydd. Ac o'n i jyst yn meddwl, yn enwedig fel o ddydd i ddydd, mewn fel bywyd normal, sut ydy hwnna actually'n edrych, be mae hwnna'n golygu? Ie, so o'n i'n esbonio tro diwetha, mae tro gras ydym wedi'n achub, ond mae gras hefyd yn ein cynnal ni wedyn, yn ein cerddediad, ar ein taith fel Cristnogion. Aron, neu di ddechrau ni off ar yr un yma. Sut mae gras yn ein cynnal ni o ddydd i ddydd? Ie, so fel oedden ni'n sôn falle trwetha i ddechrau, os mae gras yw rhodd Duw i ni neu rhoddion Duw, bendithion Duw sydd yn dod i ni heb gost ac bod ni ddim yn heiddi nhw, mae'r cyfan dyn ni'n ei dderbyn mwyn cael ein cynnal o waith yr ysbryd glân, o hynny i gael cymdeithas gyda credinwyr a bywyd yr eglwys. Mae'r cyfan i gyd yn rhan o waith gras yn ein bywydau ni. A felly mae'n bron yn anodd defnyddio'r term i fi fel bod gras yn ein cynnal ni, ond dyn ni'n gweld gras Duw ar waith wrth iddo fe ein cynnal ni, falle byddwn ni'n dweud, os mae hwnna'n ei synwyr o gwbl. Hwnna'n ei sens? OK, good. So bod ni'n gweld llaw Duw arno ni ac yn ein cynnal ni trwy ei ras. Yn ein bywydau ni. Ie, cool. Cynan, gai ddod â ti mewn ar yr cwestiwn yma? Ie, mae'n sort of dod o fy nôl i'r cwestiwn cyntaf. Na un adeg oedden ni'n farw yn ysbrydol, a beth mae hwnna'n golygu neu edrych fel. So mae'n mater o wneud â fel sort of agwedd a priorities, a mae'n ymwneud â perthynas ni gyda Duw trwy Iesu, a perthynas ni gyda'n gilydd hefyd. Os ni'n farw yn ysbrydol, ni'n cut off o life source bywyd, sydd Duw, sy'n golygu bod perthynas ni a pobl arall mynd i fod yn doredig. Perthynas ni a Duw yn non-existent. Perthynas ni a'r byd mynd i fod yn doredig. A wedyn ni ond Duw oherwydd gras trwy Iesu Grist. Mae'r switch yna'n mynd. Ni yn gysylltiedig a ffynon bywyd Duw. Mae perthynas ni a Duw yn iawn trwy Iesu. Mae'r perthynas ni a pobl arall yn gwella, ffordd ni'n gweld y byd perspektif ni yn newid. A fi'n meddwl, i fi, dyna beth yw byw o ddydd i ddydd, a sef mae gras yn cynnal ni. Bod na rhyw perspektif di newid, bod gwerthoedd, ni nawr yn byw mwyn teyrnas Duw, nid y byd. Ni'n gweld pethau'n wahanol, mae agwedd ni at bethau'n wahanol, achos ni in sync efo Duw, ffynonell bywyd. Ie. O'n i'n meddwl am hwn, oedd Aron yn siarad i fi ar ôl y sesiwn diwetha, achos ar un cwestiwn sy'n anghofio mynd nôl iddo fe i ofyn, a oedd eisiau dweud rhywbeth, ac o'n i ddim wedi rhoi'r cyflym iddo fe dweud. Ond oedd eisiau siarad am hyn, y ffaith bod ni angen dangos gras i'n gilydd. Ynddo fe? A mae Cynan newydd mynd fyna, fi'n credu. Mae'r ffaith bod fi wedi derbyn gras, neu mae Duw wedi bod yn rasol tuag at y fi, yn golygu mae eisiau fi fod yn rasol tuag at
eraill. A mae hwnna'n dod nôl i beth ni dweud yn gynharach hefyd o gweld y newyddion drwg yn cyd-destun y newyddion da. Mi'n credu ni'n really dda at sylwi ar pechod pobl eraill. Ac am ryw reswm, dyn ni'n disgwyl i pobl eraill cyrraedd rhyw safon byddwn ni byth yn gallu cyrraedd, os mae hwnna'n neud synwyr. Os ti eisiau parhau yn ffrind i fi, ti'n gorfod cyrraedd rhyw safon fan hyn, bod fi byth mynd i cyrraedd hwnna. Ac felly, mae eisiau fi gweld pechod y pobl yng nghwmpas i yng nghyd-destun y newyddion da hefyd. Naill ai bod nhw wedi eu maddau, os maen nhw'n Gristnogion, neu bod nhw'n gallu cael eu maddau. A mae hwnna'n newid fy mherthynas gyda rheini o'n nghwmpas i. Wnaethon ni sôn am David Ollerton yn gynharach. Un peth oedd e wastad yn deud wrtho fi oedd cofia bod pawb yn pechadur. A dyna ddim yn swnio fel newyddion da, really, ydy fe. Dwi'n fath o mantra ar gyfer bywyd, just cedd rwy'n cofio bod pam pechaduriaid. Ond mae'n helpu, achos mae'n helpu ti fod yn rasol tuag at pawb. Yn lle disgwyl i nhw cyrraedd rhyw bar sneb yn gallu cyrraedd, ti'n gallu gadael pethau, dim i fynd, a dim esgusodi pechod, ond bod yn rasol tuag at eraill. Felly, fi'n credu mae hwnna'n sicr yn un enghraifft o sut mae gras yn, neu sut mae Duw yn cynnal ni yn trwy ras. Ie, a flipo hynny hefyd, mae gras yn galluogi ni i fwynhau y da yn popeth hefyd, yn ydy? Ie. Achos o ddew mae pob da yn dod da. Ie. A mae gras yn galluogi ni wneud hynny. Definitely. Wel, i orffen, dwi wedi gofyn i Cynan. Dwi ddim yn cwestiwn gymaint Cynan, mae'n credu mae sylw sydd gyda ti. Wnaeth ni dechrau cyffwrdd ar hwn eithaf diwetha ar adnod 10, ond sori, beth o ti'n mynd i weid? Wel, nes i holi'r cwestiwn gan gadael y podcast i orffen, a oedd Cori di cyfro popeth fi mae'n cyfro. Ond fi yn hoffi adnod 10, oherwydd un o dylanwadau mawr ar y mywyd i yw Beibl ac yn rheithor rheithor Aberystwyth. Nes i weithio dan o fe, so oedd wedi darllen sawl pregeth, a pregeth cyntaf fi pan nes i ddechrau gweithio i Santes Fair oedd Effesiaid 2, 1-9, am y reswm. Oedd y pregeth really hir, ond fel os ym amser dy fi wneud adnod 10. A fel oedd darllen y pregeth, a fel, yes, good sermon Cynan, but so what? So what? A fi meddwl adnod 10 yw so what? So ni'n meddwl beth fy'n dda i ni treulio bach o amser yn edrych ar adnod 10 eto. So Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas ar Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da mae e wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. So mae adnodau 1-9 yn hyfryd yn darlunio gras Duw a be mae Duw yn neud yn Iesu Grist yn ein achub ni a dod â ni'n fyw. Ond adnod 10 yw y so what yna fe. Mae e'n neud y pethau yma i gyd mwyn i ni cael ein traws newydd, mwyn i ni ddod i berthynas â Iesu Grist, mwyn i ni byw bywyd o weithredoedd da sydd wedi cael ei trefnu gan Dduw o flaen llaw. A fi meddwl falle hwnna fi moyn mynd ar ôl. Bod y gweithredoedd da yn rhan o cynllun Duw, rhan o ewyllus Duw. A pan o'n i'n ifanc, pan o'n i'n Gristion iau, o'n i was yn meddwl mae gweithredoedd da i'r Cristion yw darllen y Beibl, mynd i capel, gweddio a efengylu gymaint o'n i gallu, neu mor dda o'n i gallu i ffrindiau fi. Falle y pethau byswn ni'n rhoi mewn bocs ysbrydol. A mae pethau yna yn gweithredoedd da, wrth gwrs bod nhw. Ond mae Cristnogaeth, mae'n ffydd ni, mae'n rhy fawr i roi mewn bocsys. A fi'n wrth i fi, fi yn hun, wrth i'n ffydd i eiddfedu a astudio mwy o'r gair.
fi sy'n cael, mae Duw jyst wastad yn procio fi, wedi wrth darllen fel y proffwydau, a dysgeidiaeth Iesu, gymaint mae Duw yn galw ar ei bobl i helpu'r tlawd, helpu'r anghenus, helpu'r gwan, i sefyll lan dros anghyfiawnder. Dechrau Eseia 1:17, gai ddarllen hwn. Dysgwch wneud da, brwydrwch dros gyfiawnder o blaid y rhai sy'n cael ei gorthrymu. Cyfnogwch hawliau plant ymddifad a dadlau achos y weddw. Meica 6:8. Na, mae'r arglwydd wedi dweud beth sy'n dda a beth mae eisiau gen ti. Hybu cyfiawnder, bod yn hael bob amser a byw'n wylaidd ac yn ifydd i dy Dduw. A un darlleniad sy'n rili procio fi'n ddiweddar yw Mathew 25, dameg y geifr a'r defaid. A pan mae Iesu yn rili yn procio ni wrth dweud bod ei hun wedi dod ato ni ar ffurf y tlawd yn ywynog y carcharor, ond bod ni weithio'n anwybyddu. A bod y gweithredoedd da yma angen cael pwyslais cymdeithasol, oherwydd dyma nôl gair Duw yw galwa Duw ar ein bywydau ni, a bod yn rhan ganolog o gynllun Duw. A un o hoff pennodau fi o Eseia 65, y nefoedd a'r ddeiar newydd, o Eseia'n darlunio pen llanw cynllun Duw, y nefoedd newydd a'r ddeiar newydd, a bod yn lle mor amazing, mae'n lle does na ddim galar, dim dagre, mae'n life fulfilling, rhywle ble fyddwn ni'n mwynhau gwaith ni, bod ni'n triddo fel frustrated labour, bod yn lle ddiogel i fyw a bod yn amgueddfeydd saff. A os naw hwnna yw fel pen llanw, os hwnna yw ewyllus Duw, mae'n siŵr i'n dros y gweithredoedd da ni, bod yn y bocsys ysbrydol yna, ond hefyd yn y bocsys deiarol cymdeithasol. A fi'n gweld fi ddim angen atgoffa chi o hynny, ond mae'n bwysig fi, mae'n atgoffa yn hunain fel pobl Duw, bod Duw tro ar ôl tro yn bwysleisio hynny yn ei air. A bod ni ddim jyst yn cael ein achub oddi wrth pechod, ond bod ni'n cael ein achub i'r bywyd newydd yma. Pwrpas, mae Duw wedi paratoi ni ar gyfer. Carys, o ti eisiau dweud unrhyw beth am adnod 10? Dim lot i ychwanegu at Cynan, ond un peth o'n i yn meddwl am nôl at Genesis eto oedd bod ni wedi cael ein creu yn delw Duw. Ac bod y rhan o'r trawsffurfiad yma, fi'n meddwl, o fel yr hen fywyd bod yn farw'n ysbrydol i'r bywyd newydd yma. Ac dilyn ewyllus Duw i ffwrdd o anufudd-dod i wneud gyda Duw yn adfer ei ddelw ei hun yn ôl yna ni, cos dyna oedd ewyllus Duw ar dechrau'r byd. Ac mae'r thema yma trwy gydol y Beibl o fel oherwydd bod Duw yn dda, dylwn ni bod yn dda. Oherwydd bod Duw wedi caru ni gyntaf, dylwn ni caru. Oherwydd bod Duw yn gyfiawn ac yn caru cyfiawnder, dylwn ni felly hefyd. A bod e'n rhan o'r proses yna o adlewyrchu cymeriad Duw yn y byd. A trwy wneud hwnna, allan o fel diolchgarwch i Dduw. Ac jyst rhoi gwerth ac edrych ar pobl y ffordd mae Duw yn edrych arnyn nhw. Bod hwnna yn cyflawni y dau gorchymyn o caru Duw allan o moliant a diolchgarwch iddo fe a caru'r cymydog. Dwi wastad yn cael yn air hostess yn capel, achos fi wastad yn sôn am bod eisiau caru Duw a caru eraill, a mae'r breichiau yn mynd fel yn yr unig adeg fi erioed cael yn air hostess. Wel, diolch pawb, fi'n credu fi eisiau ni gorffen y trafodaeth fyna. Diolch i Carys, diolch i Cynan, diolch i Aron am bod gyda ni heno. Diolch i Sam hefyd, Sam Clement, ein cynhyrchydd ni. Diolch am yr holl waith i ti'n neud, Sam. Ac diolch yn fawr i chi am wrando, a please danfonwch eich ymatebion a cwestiynau i fewn. Diolch yn fawr, tara. Dwi'n gweithio mewn rhywbeth newydd
O ti'n meddwl bod y camera'n rwlio? Helo, Aron. Be ti'n feddwl dwi'n edrych y wirion efo'r headphones na ar ym mhen? Yw, mi ydw i braidd. Penblwydd hapus i ti, Seren, oeddan ni falch o glywed fod y llawdriniaeth wedi mynd yn dda, a dwi'n siŵr byddi di'n cofio am y penblwydd yma drwy gydol dy fywyd, oherwydd bod chdi'n sbytu yn cael dy benblwydd. Ac felly, da ni o Tuduriaid isio dymuno penblwydd hapus iawn i ti yn 17 oed. Ac felly, dwi'n mynd i ganu penblwydd hapus i ti. Dwi'n mynd i nôl i gitar. Ei, paid a diffodd yr fideo rwan, oherwydd dwi'n mynd i ganu fersiwn reggae o penblwydd hapus. A mae'n mynd rhywbeth tebyg i hyn. Penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i Seren, penblwydd hapus i ti. Penblwydd hapus iawn o'r Mans.